Бүлүү улууһугар уһуйаан боппуруоһа сытыытык турар кэлиҥҥи сылларга манна оҕо төрөөһүнэ элбээн, оҕо саадыгар миэстэ тиийбэтэ кистэл буолбатах. Онон улууска чааһынай оҕо уһуйааннара элбииллэр. Үһэ Бүлүү улууһугар сэттэтигэр дылы саастаах 2769 оҕо баар. Бу сыыппараттан 1720 оҕо уһуйааҥҥа хабыллан сылдьар. Ханна да буоларыныы оҕо саадыгар миэстэ тиийбэтэ сүрүн кыһалҕа. Билигин манна туоратар сыалтан араас хабааннаах федеральнай, государственнай программалар үлэлииллэр. Ол курдук чааһынай оҕо саадтарын уһуйаан иһинээҕи дьиэтээҕи бөлөҕү арыйаллар. Бу чааһынай детсады мин былырыыҥҥаттан 2013 үөрэх дьылыттан арыйан олоробун. Бастаан биэс оҕолоох арыллыбытым. Аан бастаан арылларбыта 2010 сыллаахха семейный группа буолан арыллыбыппыт. Аленушка оҕо саадын иһинэн филиал курдук. Онно семейный группаҕа бэйэм баспытааталлаабытым. Аҕабыт булан рабочай. Бэйэм идэбинэн учууталбын. Урбаанньыттар конкурстарыгар кыттан 300 тыһыынчаны ылбытым. Уонна бу мебель, тэрил иһин барытын хааччынан олоробун. Аҕыс оҕоҕо миэстэлээхпин. Пока түөрт оҕо сылдьар. Онтон Ороһу нэһилиэгэр Тугутчаан оҕо уһуйаанын иһинэн Быккаасаптар дьиэ кэргэттэрэ балтараа сааһыттан түөрдүгэр дылы 10 оҕону хабан үлэлээбиттэрэ быйыл иккис сыла. Аһылыкпытын, утуйар таҥаспыт барыта детсадтан бэттэн кэлэр. Сотторбут. Вот. И оҕо көрөбүт эрэ диэбит курдук үлэбит. Уход и просмотр диэн миэнэ просто. Онно таакин бир хоһоон үөрэтэбит. Өтүллөйүп курдук. Үксүт маннык бээлэр дьон оонньууллар. Маны таһынан Үөһээ Бүлүү улууһугар оскуолаҕа киирэн иннинээҕи саастаах оҕолорго тоҕус группа арыллан үлэлиир уонна группалар бары оҕону иитиигэ таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы олороллор. Инньэ гынан бириэмэтигэр тэриллибит группалар олус наадалаахтара көһүннэ. Александра Григорьева, Александра Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.